Nilip angkang kadokave rong asar kedo-an chingrumpet pen meipi kepaman pon along meiphu Bidu Bey pensi mei chari pon. Lapen chunbang Bapuram Rongpi pensi alohi kapachini asai deng pon. Laso aphi Nilip along pen kaporhi ke-ongnei ketheknei abangphu Doctor Ronjit Ronghang aphanta Nilip KRAA ahin pen karcho asai deng pon. Mei along Ratan Terang, 24 Plus Organization Chief Convener, Litsong Rongphar, 24 Plus Lamjai Sarpo, Doctor Ronjit Ronghang, Principal, Chokihola Higher Secondary School, Bibison Rongpi, Principal, Longmirjeng College, Dentaghat, Nilip KCS amaiphu lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Tarik 12 Diphu Longmirjeng atai along Central Committee mate havar tiripi amei kapingkhar atengsi nelitum pini laso amei paman ponlo. Lasi Nilip along rong pharo isi rong phokep sose, Borpung Tarapung, Borlangso, Sarihuti pen chenglok mei arong, Langsomepi, Koilamati area do-an pen sitame laso amei rong asar amei along nangchetongdun, laso amei along nangchetongdun. Rong asar det pu alam kalilo, dak Basapi, Servan kep along korte ingjir, lapen Chinthong asar, Ronghang asar, lapen mekar methur tekok tiki korte ingjir atum ta laso amei along nangchetong, jasemet itum laso amei along kepaman pon nangkok ke lapu henlo. Non itum rong asar atum akemang TVC, Traditional Village Court lapen Traditional Village Council, Traditional Village Development Council, lahei kachesong kepachunji aphansi nelitum chesong pon bom. Lasi isi alam vaidak pen thanji, nelitum Nilip Karbi Rong Asar Amei ahin pen mate Nilip Rong Asar Hoi ahin pen itum kipuji abangke, jongsi nelitum Rong Asar Amei atum akemang pen alam jongsi election aphrang jongsi nangpachunpipe pulote kevangji election along pen abangke nelitum ke party langle bangphusi langji. Lasi laso along abangke nelitum pini laso amei along ta vaidak pensi nelitum media through di pen media pen nelitum than pachinilo. Tangte nang jongsi la chunchedet pulo tangte nanglitum kopipi kachesong la rong asar atum pen kachesong asai dengponji? Nelitum jongsi laso rong asar akemang jongsi chunchelo pute kevangji MAC kilik along abangke nelitum aphan komatsi nelitum aphan nangkerap abangphu, itum rong asar akemang nangpachunji abang halabangso abangphu aphansi nelitum langpon nangkok. Lasi nelitum ke pulo je party langle amonit aphansi langji. Tangte non ako nanglitum aphan komane Arleng kethe atum nangkachechakdun dolo ma, labangso aputhak nangcherapdun pen mo election ahut nangcherapdun tha pu lason kachingki do ma? Pini arni anta laso alam abangke avelang sitame joijoi pen birta kelong ke rong asar atum aphan kachingki kachethanji ke inghong ding asonsi do, tevoiphit sita nelitum pen nelitum adung along non ko kevang nangpatibok-velang. Tangte non la Team Karbi Anglong pu kachipu atum pen nanglitum aphan ko-an a-respond ke-enpon do rong asar atum aphan? Lasi kedamtang nelitum tarik 12 itum proposed chairman la Longmirjeng atai Taralangso along nelitum aphan mei nanghang, laso mei along chitum chipudaklo je itum hala Finance Commission pen Council along NOC nangpali-etlo, lasi laso aphi itum chingvai thu abangke prapjin pen itum Sar Tuliram Ronghang athengno nelitum laso alam aputhak prapjin pen nangklempi aphansi itum chini. Mei amahang apathek dam adim ke lahelo, Karbi Rong Asar Amei atum lapen song 24 abat atum alanglitum akachesong along mesen pu kethekdun long pen ajok, methang akhei ajakong ke aphan akachesong along mesen pu kethekdun long pen ajoksi nelitum so-arlo ahin pen sitame un-an pen kachepangtang pen lapen nelitum un-an pen jakong horang ho-ol kepidunji, kachetodunji, armu okso nangji, so-arlo ajakong nangji pu sitame nelitum kachetodunji aphansi nelitum Nilip havar basapi amei sitame nelitum mahang patheklo. Lapen Nilip havar along chot lapu kali Central Committee basapi amei sitame nelitum basapi amei ahin do. Lasi so-arlo hamphang pen kachesong nangji ajakong an apor ahut nelitum un-an pen rong asar lapen 24 plus kachesong along nelitum armu okso pen nelitum akenang apor ahut sitame nelitum kachesongdunji aphansi nelitum kengkam chejorponji. Non kedamtang nanglitum la basapi amei pen nanglitum kopipi kachesong asai kedengpontang do? La Nilip havar rong asar atum akachesong along sitame nelitum un-an pen ke nelitum alanglitum kechesong akam de tin along an sitame nelitum kengkam chejordun. Non amat ke ilitum ke bang rat chari keklem atum ke, rat bangri keklem, rat chari keklem atum ke, latum ke kaita kechok akam ta chokche bomlo, kechokche akam ta kechok pusi bomlo latum ke. Lasi labangso kepleng abang ke ilitum ke lahelo army pu theklonglo te rat chari keklem itum labang ke ning chethe thai ave. Lasi labangso abang ke itum nangchunche tik kechesong me, non amat ke nangchun-etlo pu itum pudam un-elang. Athe ma puthek isi hini birta keme nangpale rong asar atum akemang pachunpo pachokpo abang ta hala abang ta non council akilik nangkele ajoine si labangso lam, lamdok lambai labangso aphansi abang, labangso abang ta keklem chot mane ke lasi labangso abang ke lapusi chesong pon dam bomji. Lapen jasemet pet pin labangso cherok tok amei kapado abang ke dak atumi abang ke Duarbagori dolo, pini abang ke Nilip dolo, penap abang ke Hamren dolo, penapdik lapusonsi dak havar 26 mane 26 a constituency along ta asitin ahavar amei abang ta lapusonsi havar amei pacheto petpo pini ta ilitum dak labangso isi bak doi ladak pini kachetong. Lason asitin ahavar amei ta lapusi mei thai ke lapusi pato pon-ik bompo. Jasemet pet rong asar atum ajakong, lapen jasemet pet non Karbi Anglong nangkevirpo dokdok apor, nangkevir rangrang apor non Karbi akhei atum anuttin ke keklem kedam pasan chongrai halabangso abang non ning isivet do pen keklem kedam nangli party neli song nangli dhorom puchu pepin pen kachingrum nangji keklem dam rapet nang halabangso akenangsot pu halaso cherok tok amei lo. Lapen halabangso chingrumji pu ne non pen ke itum chesongji aling ta Karbi labangso rong asar amei ahin pensi Karbi rong asar pu pu an dak kalilo, rong asar ma rong asar achatai along pangtang si do-an ason suri kesung ta labang chepajok nang hadak mane chesong pon nangpo aphansi itum kachetong mate labangso cherok tok amei pado pon. Tangte non la election aphrang jongsi labangso nanglitum akemang pon chun pon pedet pote nanglitum kopipi kachesong asai deng ponji? Labang ke labangso aphrang si chunchedet pulote rong asar atum ke jat punon pon amethang asi angtong ke lake chepaklang ko lake mo election apor chinipo. Lapen anpar abang ta ilitum ke ahavar tin alongsi lapu prekjek itum kachesong deng ponpo. Lapen anpar ta isi prekjek prekjek Karbi Anglong phurkimo rotdut rotdut lapuson kachesong angdeng ta ilitum ahin pen sikdang pon-ik bomlo lapen lapuson pado pon-ikji. Tangte BJP atum jongsi nanglitum halabangso nanglitum akemang pachundet pulo tangte nanglitum la BJP aphan seta vote kejokji aphan ta kachesik do ma? Jongsi BJP a government men jo atum jongsi ilitum aphan jongsi nangklem pidet. Non isi alam separate non rong asar atum apen 24 pen mate rong asar pen kachesong bom ke labang ke rong asar atum ajakong chot kali. Dak separate electoral roll do. Ladak separate electoral roll do. Ladak nangli longle phelang land alienation do, customary law do, TVDC do, dak son suri akis akaheno ason do-an itum kakham kedo. Lason laksi non labangso clause 2.3 song throk atum lamdon kachetok, clause 2.6 kep keng sanction kepek halabang ke itum kroikre pu halabang ke itum nangchesong bom nangbom. Lasi la do-an akesung jongsi pachok la pulo tangte Karbi Anglong arat si vote pi ke ilitum putingang di. Karbi Anglong arat aphan jongsi kemesen kechok-et jongsi isi apor kimi monsam aphan jongsi Karbi Anglong aphan kamatha pen jongsi isi atovar kimi jongsi vanpi pulo ta lake neli Litsong Rongphar ba komane rong asar pen putingang di lake. Bang Karbi Anglong arat phurpak si bang pahaiji kente. Halatum aphan lapusi support ho-or pidunji ke. Sitame non apor kedamtang an apor ta alanglitum pini arni Karbi Anglong arat aphan, Karbi arat aphan ho lapuson kemesen aphan keklem kedam pon. Mo mo ningkan pharo suri pata non apor ilitum Karbi Anglong Ser Anglong paman verji halabangso abang itum theklongle. Non itum council along itum lang chenang more than 200 post, grade 1 pen lapen grade 2 halabangso post en kadar men klem. Council along boreng avar se keklem bom atum aphansi non ke state government pensi dormaha pipo. Non council pen dormaha pi un-e pu. Yo non grade 1 pen grade 2 officers akethe kethe atum aphan jongsi alanglitum jongsi a post amukha jongsi state government a employee jongsi convert un-e pute halake council ke khurung vanglo, autonomous council pu kamen jongjong dolo. Lasi lason son suri kaheno dopik BJP atum nangklem. Lasi non jasemet pen lake itum komane party lapuson party kudu purun hai keme kechok alongsi itum kaketa apo ardi pidunji lapen chesong pon bomji. Penang an aningkan pen dumper pen sangti kesan chimit mepin ajok Dimasa kacheleng atovar heno-etlo. Non malom sangti kiphur kacheting parpik ajok Manja pen Hidim Teron Model Village kedong ponput Cherat Bey arong lapen Dikoi Terang kacheleng atovar henopin anlo. Kaike amat sangti keponpik ajok Manja pen auto le choponji ta auto ta nangdunde. La-anchot kali arve le janglo pulote school kedun a-osomar atum kedam kevang kasiksak. Lapen ke keso ke-un-e setame kachelang damji aphan anta kesung chechak nanglo. Lasi pini Hidim Teron Model Village lapen Cherat Bey arong arat atum chingrumsi gari aphan padam longledet pen kachesong. Pinpur dame Dimasa anatthu pen bang 506 lo kacharli a-osomar atum do. Labangso a-osomar atum ta tovar keheno parpik ajok barla lote school dunlong vangve. Lapen keso ke-un-e ahut setame 108 le chohang seta agari nangpar un-e, lason pulote kosonlo. Lasi prapjin pen labangso atovar nangselam pinangji pusi hadak kedo arat atum pen kachesong. News report, TK News. Nangkok ke lapuson lo. Je nelitum rong atovar lapuson nangkeheno. Alam langdamlo tangte PWD road pu. Ladak nanglitum theklong-ikji. La pini thengpi aplang ahei nangdonlo, pini pini lo. To nelitum ke kam abadha damde. Je kachoklem akam pu sangti pu hita, ajat akam pu hita. Pachoklem nang, pachodam nang, seta rong kacheleng atovar abang. Nelitum aphan lapuson a-condition abang nangpi pipedet nangji. La nangchebonai ne sand gravel lahai mokha nangchepadat de pu tangte nelitum ahin pen ke, nelitum arong arlo, ba nelitum lapu angtan kedo hita. Dak nelitum Hidim Teron Model Village pen chenglok lapu la Cherat Bey lapen ke Dikoi Terang along mata tovar heno-etlo, nelitum anta soselo, alanglitum nathu ta kaheno. Lasi nelitum abangke pini poisa kechohang lapen tangka kechohang la pini pini la pini pini nangji pu alam ta kali. Mothe la nelitum atovar abang mesen nangpo. Non ason la PWD atovar pule lapu thengpi nangdon pi roi roi puke alon ta kali ba aron ta kali. Apotsi nelitum ke sodak pen nelitum ke lahai nangbonai pipetik abangke nelitum labangso atovar ke lo thekthedetpo. Athe nelitum rong kachelengji jo non ta sangti osomar pen kibi kithi pen ladaksi chinglu thipthaplo. Lasi nelitum abangke lason kaprek aphan le nelitum pini labangso atovar kangkir kali. Nelitum atovar kangkir-i atheke lahenlo. Je nelitum aphan la tovar nangbonai pinon. Jene mane ki la sand gravel mate arlong amokha nangdon pi paminon. Non ason la thengpi abeng nangdon pi roi roi alanglitum ladak sangti aghat tong nangtingkok ma. Rong atovar bo lake. Lasi neli ahin pen ke laphanlo, neli ladak Hidim Teron Model Village arong asarlo. Lasi neli ke, lasi la rong arat atum pen neli chingrumsi labangso asai neli klemlo. Tangte non labangso atovar PWD aphansi pabonai toi ma, ma contractor atum aphanlo? Nelitum ke la jitu bang PWD ke PWD lo, bang la aron ateng bang ningkan asek bang cheklembom chedambom vangbomlo. Arai pan nangji, pini pan nangji lapuson klembomlo. Seta non ke alam et abangke la contractor atum mate la sangti punon ba pini ne akam keklem atum punon seta la lason lason atovar abangke nangbonai ba alanglitum chebonai ponbom tangte alanglitum ta joipo, nelitum ta rong asor atum ta joidunpo. La-an avelo nelitum ke. Lasi tovar abang nangbonai pivek nangpo, but chebonai pon nangpo, alanglitumsi joike ke, nelitum aphan kali. Pen nelitum rong asor ta joidunpo. Ta lason thengpi nangdon pi roi roi, nane khalbam ekdom, nane hilik jangvang. Kedak laso adak adim ta gari kachingkoi ta petai phli pho bak dolo, JCB van petai pho throk bak dolo. Lake nelitumsi chechinilo. Anke hala pu ta pai ta petret le ho. Hala pu ke ante, hala pu ke monit atum alongle. Hala pu ke tovar le kepek kali. Te la tovar along kechelengle si non abangke hala pu bang apai si petlok. Laso apotsi nelitum la pini rong, dak nelitum arat pekar mithur pen nelitum dabi veklo. Lapen alanglitum laso tovar adim along ke kejang dumper, kejang abatai batai, JCB pen kangdoi abatai batai lo. Bonta na alanglitum muhuri atum abang ta chechiniji nangpo. Ladak abangke tovar heno dakji pu alam abangke. An la gari atum aphan det le kipu dam ta kalilo, nelitum la rong kesung keboi la kesu ke-un-e kacheponji seta nelitum non amat ta dokok pulo tangte ambulance kachevanji lapen auto kacheponji aphan anta ladak brake saksi lapen ako dak pasangsi nelitum ketan ongte ikeng pen kangdoi, iri pen kangdoi ponsi ladak nelitum papar nangji, papar dam nangji, lapu-an adim lo ladak. La Kaziranga National Park Bagori along Animal Corridor amen pen rong pho arat kesung kephonan. Therepo niphai 19 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Bagori keparlo along sorkar pen kepathik Animal Corridor mate marat api kacheleng atovar keparlo Karbi arong rong pho, Sarkim Singnar arong, Holiram Engleng arong, Langtuk Rongpi arong, Bachim Singnar arong lapen Kamson Rongpi arong. La rong pho ke Animal Corridor mate marat api kacheleng atovar kaparlo pu chechinisi kedamtang Thangthang niphai 21, 2022 arni thurpak pen kachesong padoponlo. Lapen ke ex EM Benting Terang pen nangpachinidun ateng ke Golaghat District lapen Karbi Anglong District keparlo Bagori kedo arat atum aphan pachininepin pen sorkar atum kepathikpon mate kejongpon Animal Corridor kebipon puta nangpachinidun. Puthot pachinithu National Highway pen Karbi arong meter 500 keparlo lapen KAAC pen kekimpontang guest house hemtunpi sitame corridor parlo pondet pusi nangthan pachinidun. Lapen ex EM Terang asangho nangkachiningridun ateng ke organization atum nangcherapdun asonte pusi chiningripon. Non kikhibom KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Bokajan MLA Dr. Numal Momin lapen local MAC Forest Board Development Chairman Richard Tokbi alanglitum bangso corridor alamthe aphuthak nangkangsaidunji aphan kachiningri padopon pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Kohora pen Reson Ingti, TK News. Nelitum keduk kesung alam ta chethan dam-etlo. Nonke nangpajokji ta non kedobom council keja akehai atum CEM EM atum aphansi nonke ning kethelo. Accha, ante laso corridor longpho akimi. Cheng ako ke longphli pusi arjulong. Haldibari Animal Corridor lapen Panbari lapen lapu thu do Nagaon district thu. Ya, aphrang ateng ke Haldibari Animal Corridor ke dak nangphuri de. Ako Karbi Anglong pen ke already Animal Corridor pi-etlo hala high school pen ha Hatikhuli thu. High school men abang ke pilo? Bagori High School. Pen hala pu Hatikhuli bagan pen thu. Lapu Kohora thu lo ho. La National Highway are re 3 kilometers neke pidetlo aphrang. Animal corridor cum Northern Karbi Anglong Wildlife Sanctuary ansi longle pidetlo. Anke Acha, non bang, non Karbi Anglong abang nelitum arong anta parlu sude. Non abangke monit kedo arong, rong barim alongsi ako nangparlu thu. Ako nangparlu sude. Bala. Tangte nanglitum kedamtang arni sitame chesong bomlo. Laso aputhak ako. Bok lapen nanglimen bang chethan-ik tha. Oh, neli men ke Benting Terang. Lapen non nangli dobom abangke, dak so jaga amen abangke? Dak abangke, neke Bagori, Bagori ta nelitum arong abangke Holiram Engleng arong abang. Holiram Engleng. Holiram Engleng. Tangte nangli non la pini lason, nangli non pini lason avarsai lason kikhi bom lason do ma? Lason ke avelo, neli ex EM lo, orang ka. Council elected, ex MAC lo, Duar Bagori lo. Chingki chingvai bomlo, nangthan. Lam lai lo chinidun abangke. Tangte non aphi kopi dong plang kone labang chinilo. Sa nelitum abangke dak ke hem chikim longlelo pulote ke siksa lo nelitum ke. Siksa. Lasi chesong bompo nelitum ke. Nang longlelo. Anglong Dongka Sarpo mate Dongkamukam along kepadoponji ingdeng 30 Karbi Lammet Amei non nangkeleji niphai 23 lapen 26 apharman kepamanponji along tirikam ahin pen kapachinipon ateng ke kulat kachobidunji atum pusitame niphai 22 arni an chesik chedangpon-et nangpo pusi choningri lapen Exhibition Department atum aphan sitame niphai 22 arni an chesik chedangpon-et nangpo. Niphai 23 pen anke hem konglong pusitame palutpon longlelo pusi tirikam ahin pen than pachinipon. Lapen ladak ingdeng 30 Karbi Lammet Amei kepadoponji along nangkelangdunji bangphu bangphi do-an aphan sitame ingsamjin pen nanglangdun nangpo puta Karbi Lammet Amei tirikam Mongol Sing Bey ahin pen choningri padopon. Dongkamukam pen Jona Sing Rongphar, Tisina College along Freshers Meet kepamanpon. Therepo niphai 19 arni Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi arlo Rangsina College along kedamtang ningkan hini ke kevangmi lo kacharli ariso ejang atum aphan kangthum karne mate Freshers Meet pamanpon un-edetlo. Bonta pining 2022 aningkan ke kopai keme Covid avur akeso sitame chumheklo. Lasi pining ke Rangsina College Union Body atum chepatirpiponsi kevangmi lo kacharli ariso ejang atum aphan kangthum karne mate Freshers Meet pamanponlo. Lapen labangso a Freshers Meet kepamanpon along penang an man peng kedo asong japo atum aphan chophaponsi Freshers Meet mesen pen pachunponlo. Dongkamukam pen Jona Sing Rongphar, TK News. Pini nangkachetongdun chief guest lapen invitation guest lapen guest of honour atum aphan anta chorolo. Nelitum aphan, nelitum fresher kachobi along, itum union body mate Rangsina College Degree Union Body student atum chepaduk pen laso akam pini an pachunponlo. Laso pachun alogot itum nangcherapdunlo, alangli Mongol Sing Bey, alangli itum aphan nangcherap nangchetongdunlo, lapen son thakthaksi Hamren KSA Regional Zone atum ta latum aphan nangcherapdunlo, lason thakthaksi kethe keding atum nangcherapdun pensi nelitum pachunponlo, lapen itum union ta ning isi mate chingrumpet pensi laso akam pachunponsi pini a-program abangke pajutpon-iklo. Ladak Rangsina College along kedamtang aningkan an tame lapuson fresher kepamanpon bipon pado ma? Kedamtang an dolo, bonsita nelitum ke piningsi union body kecholang lapen piningsi election ta kehai pensi kecholong angbong kedamtang atumsi la-an abangke chini-ikpo. Nelitum abangke non het jong election kethur pen kehai pensi kedo apot nelitum abang la-an abangke chinidun-ik-edetlo. Sir ilitum aphan chorju ta, latum ta alanglitum ta, itum aphan alangtum nangthanlo, itum ta chinidetlo, la-an abangke pusi itum aphan nangthansi nelitum ta la-an abangke chinidun-ik-edetlo. Kedam mo kevangji aningkan sitame lapuson fresher pamanponlang pulote nanglitum ahin pen lapuson arpu avedet sitame kacherapdunji ninghang ma? Ya. Lalo, kacherapdunji ke ninghang kaita kechok kemesen adim an ke kacherapdun aphansi ninghanglo, itum union body mate non degree 2022 along union body chobom atum anta lasonsi aning isi thin isi dosi lasonsi cherapdunpo, mesen pen pachundunpo pusi ning isi thin isi dosi lapusonsi mathalo. Nangli men chethan-ik-det tha lapen nang ladak college along nangli kopi arpusi dengbom ma? Neli men lake Sertom Rongpi, neli non arpu chobom Rangsina College degree along lake General Secretary.